Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha sibamba intetha ephuma phaa kumqeqesho weBafana Bafana Hugo Broos. uHugo Broos ethetha ke malunga neKaizer Chiefs. Esitsho ke sithi Kaizer Chiefs bekumele uba nayo yenye yeetimu ezimisela njengetimu enkulu ikwazi ukutshalenja iSundowns neOrlando Pirates. Ecacisa ke sithi Hugo Broos iKaizer Chiefs inento ayiqaphelayo kuyo njengale, ithi noba izawudlala neSundowns ibonakala nje ngento kubana iiplayers zeKaizer Chiefs seziluzile bazixela bengena ukuthi sebeluzile, okanye xa bezodlala neOrlando Pirates bathi bengena nje bazixela into yokubana sebeluzile, okanye iKaizer Chiefs ke iluza isangena ebaleni xa idlala neOrlando Pirates okanye idlala neSundowns, kutsho phaa uHugo Broos. Esithi ke bekumele uba ngoku nayo yenye yeetimu ezilwayo zilwelele ligi inikeze iSundowns ubunzima njenge-Orlando Pirates, into yoba inikeze iSundowns ubunzima kule season. Kumele uba akuyo Pirates yodwa, neChiefs njengetimu enkulu mele iyangenelela phaa inikeze iSundowns ubunzima, plus zonke ke iitimu noba ziyi-5 ezilapha kubhethwe iPremiership zingenelele zonke zincedisane into yokubana ke le ligi ibe nzima. iSundowns ingavele ligi ithathe nje lula, uthi iChiefs ke iyekelele kakhulu, kumele uba ke iyangenelela kula luhlu lePirates ke neSundowns. Utsho kanjalo ke phaa umlumzana Hugo Broos. Nje okokuqala Hugo Broos sikuphendule kanje ke thina ke coach weBafana Bafana oze kwiKaizer Chiefs eSouth Africa, kodwa akapiki nenye iplayer yeKaizer Chiefs kuBafana Bafana. Masenze kanje ke mlumzana Hugo Broos. 1, iKaizer Chiefs emehlweni wakho zangenza kakuhle nje. iKaizer Chiefs kuwe emehlweni wakho zangenza kakuhle, ufana noJunior Khanye. Akho nto elindelekileyo yawuziphume emlonyeni wenu nobabini eyawuzibe ntle ethethwa ngeKaizer Chiefs, eyawuziphume kwimilomo yenu. Umzekelo, unobangela oba nditsho, abalandeli beqela leKaizer Chiefs bebekhala kungoku bona bekhaliswa yiperformance eyenziwa yiKaizer Chiefs, bekhala kufanele bade babheka kuphaa eNaturena bofaka izikhalazo. Ngoba kutheni na? Ngoba iKaizer Chiefs bingenzi kakuhle kwezi metshi ibizidlala kusukela ngoko yaphuma phaa kwiCAF. Kodwa ngexesha iKaizer Chiefs kuvula isizini isenza kakuhle, abalandeli beqela leKaizer Chiefs bebencoma futhi ke bengena ezitadium becula kumnandi, ngoba batheni itimu yenza kakuhle. Uba njalo ke xa ungumntu ke oyibona into entle etimini yakho, xa isenza kakubi uvuma ukuthi yenza kakubi. 1, iKaizer Chiefs xa ivula le season yenze kakuhle kakhulu, zange ukwazi nothatha umdlalo oyi-1 weKaizer Chiefs umfake esquadini ukwenza into yokubana ukhuthaze neeplayers ezininzi zeKaizer Chiefs zibona into yokubana nazo zithathelwa phezulu eMzantsi Afrika. Njengoba uqhela ukutsho xa uthathwa Relem Mofokeng belimele, uthi uzama ukhusela italente yabo, ngoba xa unangambiza esquadini buqhela umbiza uRel uzovlehlelwa ngamandla acinga uba kuphelile ngaye. Xa umthatha engaphefombi kakuhle zube nje uprotector italente yakhe. Kutheni ungayenzi kweze Kaizer Chiefs xa kukho iKaizer Chiefs kayiwina iimetshi ezine nezinhlanu zilandelelana iperforma kakuhle, ukuthatha noba ziplayers ezimbini phaa uzifake kuBafana Bafana noba zidlalisanga, usenze into yokubana ezi zisashiyekileyo phaa Kaizer Chiefs zibone into yokubana noko nathi siziplayers zeKaizer Chiefs sithathwa serious ke ngumqeqesho weBafana Bafana. Masilwe ke ngosilwe into yokubana nathi singene phaa kuBafana Bafana. Qha into enzekayo kamlumzana Hugo Broos, asisakuphendula ngolu hlobo thina akho nto intle uyawuze uyibone isenziwa yiKaizer Chiefs okanye zii-players ke zeKaizer Chiefs. Mna into asendikucebise yona mlumzana Hugo Broos, focusa kwiBafana Bafana. iWorld Cup ikufutshane, ikusingathi iza kubhida kwaye iWorld Cup soyaqaleka kungoku iyabhideka, awuyazi uba mawuthini. Kuya kwiWorld Cup uyodlala neMexico, uthatha ii-friendly games udlala noPanama kwii-friendly games apho ngowubiza iitimu ezifana ke noArgentina noBrazil, apho uzozibona khona nyani into yokubana ke uzawufitha phaa kule World Cup. Iyakuxelela loo nto le into yokubana ke nawe ke ukhaphe eziye ediphini phaa kule World Cup. Akho lapho akho nto uyawufika uyenze. Kodwa iiplayers zeKaizer Chiefs zona sazophinde nomqeqesho ozawufika kuBafana Bafana uzofika zikhona, and okhoyo mhlawumbi uyokwazi into yokubana azibone izii-players aziphike. Ngoba xa uthi ujongisisa kakuhle phaa kunoThabiso Monyane, ngunumber 2 right back esinayo eSouth Africa eOrlando Mudau, ngokwe-right back esinazo eMzantsi Afrika. Brandon Peterson ngunumber 2 ko-goalkeeper abakhoyo ngokweMzantsi Afrika, Orlando Rowan Williams.
kodwa kulapho nje awujongi into zithakhwinika uyidifenda kakuhle kakhulu kwegqitha uNkosi nathi Sibisi xa sinothetha nanto kuthiwa ziinyaniso zodwa singabeke sigwegweleza siphephela ngoba iKaizer Chiefs kusithiwa ayiperformi kakuhle, siphephela ngoba kusithiwa iKaizer Chiefs weak. Kucaba sinoba sabona nee-players ezi zinesiphiwo nee-players ezi zidlalayo noba itimu weak but ziba khona ii-players oyibona ukuthi le play iyadlala le. Xa unoyithatha uyidibanisa mhlawumbi nezinye ii-players ezidlalayo kwezinye itimu ingavuka ime ngenyawo. Umzekelo xa unoyithatha uyidibanisa noMfukenge, uyidibanise noMbokazi, uyidibanise noMukwena, ingavuka ime ngenyawo le player ibethwa into yokubana idlala kwitimu engaphefommiyo. Uyakwazi uba nalo elo lihlo xa ungumqeqeshi. uZithakhwinika udifenda kakuhle kakhulu kunoSibisi, kodwa uSibisi umbiza njalo kubafana. Zizinto ke ezo ke esithi thina angeze sikwazi ukuyimamela kakuhle incaka sana into ephuma kuwe. Noba ungathi uyacebisa ngeKaizer Chiefs, ngeke lo cebo lakho lihambele phambili ngoba uhleli iKaizer Chiefs ungayiboneli intweni mqeqeshi wabafana onguHugo Broos. Maningathethi ndendo phele baphulaphuli, mayibe yenu nani nike nitshone into yokubana niva njani ngale meko kaHugo Broos neKaizer Chiefs. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.